Suur kurbus, mis perforeeris maailma iga sünnipäeva peo ja päikesekiire tegi Emmentali juustuks, on nüüdseks saanud ükskõiksuseks. Meie tahame ainult asju rohkem ja rohkem, meie tahame ainult kaitset. Lapsed on eksinud küünilistesse äppidesse, kus hinnatakse nende ebakindlused ja nõrkused. Päris sõprus pole otseselt klišee, rohkem nagu vanamoodne. Päevade käigu valge kaste teflonipotti põhja kinni polenud, nagu poleks vahet millelgi, nagu peaks elu puhtaks kaapima ja leotama. Kujutame ohtu endale ja teistele lihtsalt, et midagi tunda. On nähtava umbusu ja nähtamatute mikroorganismide aega, tere koroona. Kõik, mis pole skriinidel, on meile ükskõik, vahet pole. Oma võimu punkrites riigimehed kordavad julgeolek, kodumaa, julgeolek, kodumaa. On nagu joogivette oleks segatud sedatiivi, aga ikkagi mõni vahutab suust. Klubis ei tea, kas pidutsejad on krambis või halvatuses. Need, kes mäletavad veel suure kurbuse, palvetavad vaikselt melanhooliast templite ees. Lilled ja viirukid lõhnavad. Sinise hallaroom võidab peaaegu suurde jäätmejaamade ja oportunismi haisu. Vanadekodus ja haigla koridoris keegi küsib veel, milleks see tühjus? Kuhu pisarad läinud, milleks see lämmatav vaikus? Paljud igatsevad suurtesse asutustesse, kus oleks kõik ilus, harmooniline, utilitaarne, kus personalikingade kummitallad võetavad aega ja saab vestelda aeglaselt aias, väikestes gruppides, identiteedi olemusest, vabaduse olemusest ja hüljatud unistuste peidetust sõnumitest. Aitäh!